pulo jo. Amat phlunglo. Latum aphan phlung-et nangji pulo. Amat nangcheplang thu ke pilo. Karbi atum arong kedo-an dak Longnit nangkat-etlo. Longnit, Siloni, lapen Borjan pu adim dak thoi ajo nangkatlaplo. Hala kedo dak Langmeklu, ra Langbiri kethoi, lapen ke Jirka Ingti arong, lapen ke Vophong ro, Vophong Tokbi arong, la kado arong amen dopik lang ho. Halahei pen nangkatlaplo. Amat 2021 aningkan ke ASDC remdetlo ke di. Amat Congress vanglo ke di. Congress a-EM abang damlo haladak. Ahok nangtum dak do nangne. Laso Kuki atum pen haidi nangtum chephover apot dak do nangne, dak ke teke ingnar si kapedopo netum pu jo. Amat vanlap alanglitum aphan. Jirka Ingti arong a-school amen Sokhi Langso pu do. Haladak si polling station kedo titi. A-school ta vandetlo, a-polling station ta vandetlo. Jirka Ingti arong asor abang dokok seta latum abang vangvedet. Vophong Tokbi arong asor abang ta dokok. Lapen Kania Bey asor atum abang ta latum dokok. Amat a-school kavedetlo. 2003 aningkan pen non an osomar atum lo porhehe pin ladak. 2003 pulote non ningkan 20 lo bodi. Ningkan 20, 2003 aningkan amahang kethek atum non ningkan 20 lo, lo ketok ta thangta chininelo. School avedetlo ke di vanpidetlo dak Longnit. Longnit pen Jirka Ingti arong ko-an lo kahelo, kilometer 8. Tovar ave, habit ajo. Neli gari hala damlo batai isi. Netum upai ave, batai isi kelelo, neli ke batai hini dam-etlo. Batai isi kedam abang. Vandet pen neli gari kacheselam nang 3700. Tovar ave, harlong si petong oi-oi det ke. Langroi, langroi phli netum kehat nang gari pen. Konatsi mekhraipo. Lalo di non kecheplang amat kipu ke Karbi atum ke Kuki Christian atum aphan pephlung nang pu bodi, kephlung pu bodi. Amat kacheplang tho abang ke Karbi atum si nangkangrup. A-school ta avedetlo, a-polling station ta avedetlo. Kuki atum abang ke nangkatkedet amat a-polling station ta do, a-school ta do, non an ta hadak inglong ajo. Anta itum chalakpik to, hala CEM, EM to ta chalakpik pak lo bodi ke titi. Lapen Langmeklu along chuning hi, chuning isi het ke dolang, LP school dolang, lapen ke, lahai ke padover nangji pusi la Sixth Schedule ta itum kelongdunlo. Ilitum Sixth Schedule mantulo kelong, ha 1951. Pini an ke ningkan 70 ta kepleng thulo bon. Halaso ahut kopi pulo itum Sixth Schedule kelongdun. Sixth Schedule itum Karbi atum ta kelongdun. Sixth Schedule ajakong lo itum ta kelongdun chom. Lake lahai hui karkli kachophejo emethang a-customary law kedokok ateng apotsi itum kelongdun. Lason thakthak si Karbi aphan det kali, Garo aphan ta lo, Tiwa atum aphan ta lo, Rengma aphan ta lo, Khasi aphan ta lo, Kuki, Rengma, Naga atum aphan anta Sixth Schedule ajakong piponlo. Kopi apotlo? Kelongdun ilok abang ke halatum ta amethang methang karkli kachophejo pen chenglok, amethang aniyom niti pen keklem ni, halabangso aron aphrang pen ta dokok apotsi longdunlo. Lasi non ilitum labangso alam ilitum aphan nangkipu abang ilitum chethakdunde pulo tangte, non nephrang abang ke ilitum arat abang ke manghu-etji. APHLC along kedo-an atum ke songja angselo. Nelitum aphan le songja pulo nangkehok nangji pu alam kalilo. Nanglitum anta APHLC along kedodun pen, ilitum asar J I Kathar alam nangkethan pen kachini ajakong dolo apotsi nanglitum anta kethakdun ning aron thek nangpo. Jongsi ilitum thakdunde pulo tangte, alanglitum abang ke itum aphan nangkapamanghu asai abang loksi klempo. Ilitum Bharat chariadet along, India Constitution along pulo, angdeng pilo, Articles 341 lapen 342 along pulo. Je la hini angdengpi along abang pulo je itum Scheduled Tribe mate inglong aso atum aphan an tame isi ajakong ladak nangjokpilo. Lason thakthaksi kaprek akhei atum aphan, Scheduled Tribe kali atum aphan, ST mate hala caste, Scheduled Caste atum aphan, halatum aphan ta ladak angdeng piponlo. Ilitum APHLC along kedo arat lapen Karbi Anglong arat, mate Hills Tribe atum kachingki-ong, kachingki me-ong, dhormo alam kaningje dunde-ong. Amat ladak abang ke non ke BJP atum abang kipu ke, RSS Bongo Sena atum abang kipu ke, Scheduled Tribe abang akhei amat pavedet na, latum ta Scheduled Caste nangpadodun nang pusi nangpulo. Chetongdun ma nanglitum? Chetongdunde ke dei. Mane inut bak, inut bak do ma, ari chidung thak chetongdun abang ave bo. Ave ke dei. Sita non het jong tarik 26 Guwahati along lakh isi sose amuluk atum haladak chekroidun-etlo je itum Scheduled Tribe nangnelo, Scheduled Caste alongsi nangdodunpo pu hadak dodun-etlo.